Mi vida es un estrépito de días que se engarzan con el sobresalto, hipnotizado por el azul desnudo de ciertas caricias. Noto un temblor agazapado en la madrugada interminable que me ahoga, y recojo en mis manos cenicientas las pequeñas criaturas del miedo, las malditas picaduras indignas y el asco de ciertos contactos furtivos. En este cráter viviente soy yo quien encuentra en el fondo de las manos las orillas de mis dedos tropezando contra lo imposible. La oscuridad de los solitarios es como la noche, espantosamente igual a sí misma, y así viola los temblorosos zarpazos del silencio. Norte terrenales, suracuáticas, ortoaéreas, ocaso ígneas. Así son las palabras, branquias de un árbol con espinas. Aquí converge la herencia de un tiempo iluminado por minúsculas cabecillas que explotaban al mínimo contacto con la traición del fósforo, con la traición de aquel aprendizaje que solo viraba alrededor, lamentando la herida. Cuánto tiempo de aquel primer muñón situado en las yemas, hasta hoy, que los sesgados dedos no quieren reconocerse con el resto del cuerpo, con el cuerpo que ya no es exclusivo, hay otro en sí mismo, ni plural, como los ojos que no miran adentro, como las manos que solo dan abrazos de forma equilibrada. Porque todo el espejo es una llaga deshonesta, todo este hombre es una llaga, una pústula infame, sin opción al bálsamo de los relojes, ni a la hora final. Es un continuo crimen que se crea y se descrea sin el menor decoro, completando el ciclo de morir para vivir, para morir de nuevo. Gracias al asesino, que repite su acción cientos de veces acribillando la memoria, porque lo más insoportable del recuerdo es recordar que uno está vivo y que recuerda. Oh amado asesinato, escribir con la inconsciente valentía de quien se arroja sobre la espada para evitar la trampa desvaída del folclore, la ceremonia de los grillos salmodiando junto al ataúd, las plañideras cuyas lágrimas caen de punta sobre la lengua y los astres ingratos que pliegan nuestra existencia en el cuadernable de una buena conducta. Ahora que aprendo el singular en la gruta de la frente donde los misterios trazan su línea divisoria entre el hocico de la sombra y la violencia, deshaciendo la amenaza que las flores me envían, las tribus alfabéticas, la cómoda cenefa del escriba imitando la crueldad de los sueños indeterminados. La noche es singular, cada cual la destruye como puede. Es singular el tiempo y cada cual lo defiende como puede. La soledad es una gran pizarra que llena el singular de nombres deseados. ¿Qué más esperar de la raíz de la lluvia? Sabiamente no se atreve a hablarnos más que de su ciencia, y volverá en ciclos a crecer en el lugar mismo en que sucumbe. De esta exactitud depende la frondosidad del verso, que no el retrato sobornable para camuflar la lengua, dispuesta a desatar el horror de parecernos a nuestra propia imagen, aun a riesgo de caer brutalmente heridos por lo que los necios confunden con un perfume neutro. Buscad bajo la sangre de las letras, bajo la piel paquidérmica de las letras. Llevad el estilete hasta la misma médula. Roto el dibujo, no habrá necesidad del diccionario. Devuélvanse al poema las leyes de la alquimia, la astucia del dolor para no ser despojo, la abdicación de la memoria en favor del volumen que relieve la textura de la caligrafía, la pureza sanguínea de la segunda piel, de la tercera, de las mágicas siguientes epidermis del corazón espiral de las palabras. Y así, al final, no confundir
el poema con la tauromaquia. Es ahora, rechazados los ruidos pasatiempos por este espantapájaros nocturno, cuando se acelera la historia. Y en mí solo tragan velocidad los siglos, chocan sin protección, se descuartizan y dejan la soledad de mi cabeza sembrada de inquilinos desmembrados, crisálidas, esporas, huevos, embriones de otra carne repentina. Y nace el frío. No cuesta entonces nada respirar contra el cristal, apretar el dedo con la fuerza de un crimen y grabar sobre el vaho un signo inolvidable. La extrema crueldad de los papeles no hará que finja bajo un tapiz los desconchados. El equilibrio es triste, dibuja rostros desolados sobre lo inolvidable y un relieve preciso de indelicadeza en estas manos que juegan en silencio con el sueño de Dios contra la arcilla. Importa señalar la parte del silencio que encarna una venganza, una persecución que siembra el miedo, la emoción de que tarde o temprano lo inexplicable y próximo, como el horror y la paciencia, trastornará los elementos que su víctima maneja para ordenar el drama. La trampa que aguarda en los rincones cotidianos cuando se sitúa el paisaje a las puertas de una noche alumbrada por la prodigiosa aventura del asombro. Haré crecer entre vosotros la demencia de las ninfas o el animal tierno que todos deseamos por la rendición de este silencio. Sagrados ojos sometidos al influjo de unas líneas que lo más que hacen es dejarme desnudo y abandonado a una suerte que recelo, de la que no espero, sino alguna que otra muerte y tal vez, solo tal vez, algún poema suelto. No me pidáis que estudie anatomía, ni tampoco que se alce con el triunfo la cabeza. El sentido de la joya está en sus cortes oblicuos. Y no seré nunca jinete del verso, que jamás dejó la doma más que un vivo cadáver. Que no basta su persecución sobre la grupa, desempolvar los artilugios del a mí no me toques, o recurrir a la ficción como método ileso. Que las palabras son inexplicables erosiones, antropófagos signos que atacan la memoria, si a pesar de la noche me es preciso seguir asesinando y añadir silencio. Delante de mí el azar y otros sangrantes pliegues de las líneas, las palabras y su juego. Pero solo fui capaz de ser la paradoja de una huida, atrapado en la ternura de aquellos juguetes criminales, dispuestos para que un hermoso loco disparase a mi cabeza un vértigo de amor y teología. Mientras la noche, posiblemente ensayo de mis sueños, amenazaba romántica con páginas ajenas y su mordedura con hacerme feliz. Ay, pájaros planos que venís a perforarme el oído, tribus furtivas, pájaros planos, desde que os emplazo, desde mi boca nido, desde el hueco hospitalario de las manos. Qué esencia de color plateado donde acabo conmigo, precipitándome al vacío del gran vocabulario. Echo a un lado los pequeños escrúpulos y me limito a pensar que la ventana observa el perezoso proyecto de un perfil. Entonces el silencio es un arma y la tarea es sencilla. Abro el cajón y saco un manojo de puñales. Me ahoga el ligero escalofrío de los tiernos recuerdos. La brillantez de un folio me alcanza los ojos, evocando el idilio entre la reclusión y la fuga. Estrangulo la pluma entre mis dedos.
es solo un instrumento hábilmente afilado, un gesto del brazo. Es un lugar siniestro el escritorio, todo en orden, papeles, lápices, plumas y una larga pausa, contemplando el encandilado cajón de mi cabeza, roto por la carcajada de este abril que le prohíbe inclinarse hacia adelante y, sin hacer ruido, estrenar el implacable descontento del lenguaje. Porque dentro, el último bufón impertinente se ha prestado a la venganza, y para ello solo cuenta con un verso. Desentrañar qué hay tras el telón es un largo castigo, y llevarlo al papel encarna el depravado destino del actor que sabe de sí mismo. No es más que un menester común, como cualquier negocio. Y todo, en definitiva, solo un primer ensayo de la pirueta feroz, del salto improvisado. Este es el momento de las páginas, cuando mi carne es un drama en movimiento que dibuja y retrocede, espantada por oír quién es, qué hace o qué vasallo desleal así la escucha, sin reparar que tras de sí un bastardo heredero se detiene para pensar en voz alta. ¿Qué sentís por las palabras? ¿Quiénes son para dar forma a la figura que insulta a su señor? Como es habitual, en un principio las pupilas fueron dos incisiones en la materia neutra, en las que la carencia de volumen no permitía el silencio. De este modo se produjo su esclavitud a la memoria, un recuento inconfesable de muchachas desnudas y gestos ortopédicos de héroe. No obstante, admiro su valor para acariciar cadáveres, gélidas sin importancias, espantosas certezas condenadas al miedo, cuyo único placer es la prudente belleza de un dibujo abandonado en el tiempo, según destino de los grandes animales extintos. La permanencia hubiera sido jeroglífico imposible, en el que deje impide desorbitar las mandíbulas al grito, extender el diafragma más allá de la obediencia a un patrimonio que no nos corresponde. Las palabras absurdas son las que conocemos y hemos de someter a un riguroso método de olvido. Lo mismo que en lo breve sustancial de un signo, lo primero que ha de hacer el arqueólogo es despojar a la tierra investigada de sus flores amarillas y el antifaz de musgo. La caducidad de esta ciencia reclama un despliegue interrogante y la nulidad del tiempo en su carnalidad, mientras en los sepultos muros reste siquiera una parcela incógnita y el futuro permanezca en un silencio acariciable. No sirven ahora las maquetas aplaudidas como hipótesis, ni la documentada fe en lo consultado sobre las estatuas yacentes desde la concisa posición de un espectro posible. Las piedras no surgen como el odio, ordenado y real. Todo lo que descubre esta perfecta arquitectura inmersa es una desplomada extensión de vacío, a lo sumo una convexidad envuelta en su carcasa. Ni siquiera el reconocimiento de su invisible ámbito aportará las grandes líneas si no abre el buril un deseo en la piel y se desdobla la historia en el hallazgo. De un lado, sobre las placas óseas aferradas a su monotonía, visualizar el caos, protegerlo de las circunvoluciones ajenas a todo encantamiento. Homenaje a las combinaciones que el sueño y su voluntad de laberinto rinden a la coreografía del capricho. Del otro, decidir su verticalidad sobre el fantasma de su propia biografía. Lo demás, como otras tantas ciencias rotundamente pálidas que asoman a los ojos de los coleccionistas, es simple almacenaje de preludios, daguerrotipia sin interrogantes,
mitología desesperada. Cierto que Heliocors formaba parte ya de sus metáforas, acariciando la inevitable tentación del centinela. Pero mirad si la clesidra consiente en un cauce distinto al infinito, o soporta el sabotaje de las horas firmes o el manipulado freje de un discurso de fe. Es a la falsificación de los guijarros donde no llega la salobre humedad de la inmersión, aunque se trate de fijar la trayectoria hacia un análisis del mar sobre un código preciso. Porque no existe el mar como término propio, sino una devolución del distintivo azul, más el horizontal cadáver de la lejanía, más el envilecido orgullo de escupir sobre las playas asesinados nácares y algas truncadas por los antebrazos. Y aún más, cornucopias de la pasada herencia, animales bastardos, alfileres de espuma clavadas en los ojos de los peces, arquitectura inútil, ampliación desorbitada de la muerte en los panorámicos ojos del ahogado, refugio norma de soledad o acercamiento, elevación hasta los grandes números de toda la crueldad multiplicada por los tigres de la tierra. Y sin embargo, vaivén acuclillado al manoseo lunar, porque no existe el mar como ausencia de sexo. Cierto que Heliocors formaba parte ya de sus metáforas, forzando viejos signos al interrogatorio. De vez en cuando, el puño mastodóntico del tiempo me arroja su contenido, y entonces ruedo hacia el fondo de mis ojos y reconozco el espectáculo edificante del peligro, el riesgo de perecer bajo mis propias manos y convertirme en mi huésped, salvando así la esperanza de apuntalarme definitivamente hasta después de mi vida. Me satisface esta complicidad con lo que habita en mi pensamiento, y que el horror me pertenezca y yo pertenezca a su venganza, y que mi destrucción pueda seguir siendo yo. Ahora sí puedo afirmar que soy una criatura furtiva, distinguida por ciertos sobresaltos feroces. Admitidme, pues, como una bestia sin albedrío, un carnicero que aún no ha logrado terminar con la voracidad de un día que estaba aquí antes que yo. Lo cierto es que no sé si mi última expresión será una torcedura o la aniquilación total. Probablemente por eso me sienta indestructible, inquietante, nulo, obsceno, inacabado. En el silencio, mis guiños aprenden a girar la cabeza hacia el espejo, donde la lentitud del infinito me devuelve una mirada adulta y el contoneo de los párpados vulnerados por la melancolía. Tengo 64 años y aún ensayo con un rubor de víctima ciertos amargos triunfos y algún contrasentido. Incómodo ante el candor atormentado de mis dedos y enamorado, no obstante, de sus infieles curvas, que tanto hicieron por avergonzarme y tanto también ante el castrador suceso de mi nombre. Pues yo me llamé a mí mismo cínico y perverso, cínico dulce, perverso, jadeante, todo mentira, anciana e infiel arquitectura. Tengo 64 años y aún me confieso, ay, luna sin delicadeza, y me preparo para estremecerme. Un intruso en mis ojos forma línea de furor en los papeles, balanceándose entre la violencia y la autodestrucción. Un extraño arqueado en mis labios transmite la sorpresa. Confieso su postura intolerante ante la divertida emoción de los pisoteados. El triunfo le llegó humillando su importancia. ¿Cómo manifestar que interpreta el personaje de algo escandaloso próximo a la madurez, acomodado en un espacio íntimo y que le gusta su agujero? Adelanta su mano y me saluda.
No me intriga ni su tripa azul ni su cuello fanático, tan dispares como los triunfos y la curiosidad casi infantil de un indagador que goza con sus propios entusiasmos. Después, mientras hablamos, le halaga y no disimula que las puertas de su vientre autonombrado organicen ceremonias y excursiones nocturnas. Y gira y escupe mujeres voluntarias sobre el papel como un alcohólico incurable. Una mujer no llena el recurso a la belleza. Dice orgulloso, así mi vida. Y creo después en mi fracaso bajo su lanzamiento de cuchillos, como una sombra del que ya no soy. Hasta lo más escondido, las palabras que nacieron de esta mano me niegan, como si hubieran arrancado de una forma cruel las raíces de aquella persona que no esperaba la resurrección. Él era mi distancia y se ha ido a través del sonido del recuerdo. Pero aún me asusta con el dibujo de sus ojos, buscando refugio en lo robado. Fatídicamente, no he podido ignorar el encuentro con todo lo que las rosas no pudieron llevarse. Todo lo que no tiene un esqueleto óseo, una lengua ejecutora del teorema. Porque el pensamiento es salvaje, la mano posee una densidad más pesada que el sueño y los ojos corren a la velocidad de la luz. Huí hacia adentro atravesando el ángulo del miedo, por delante las luminarias, los pájaros y los erizos y la voz femenina, frutos de la revancha. Lo que sucede no importa, importa lo que soy. Bajo cualquier tamaño, bajo cualquier excusa, puedo verme inclinado al oeste de todo, como un espejismo por el cual se resuelve la indecisión de la huella. Es entonces cuando crece la estatura del ansia para afianzar los nudos que restituyan el derecho a sentirse estrangulado y, como tal, recuperar el color sanguíneo y la extensión de la lengua, imprescindibles para arrojar fuera de sí los aparejos falsos, las falsas ligaduras, las direcciones tangenciales a la topografía íntima y el vocabulario del adorno. Algo intenta socavar el muro solo con las uñas. Así determinado parece imposible la invasión y, sin embargo, se trataría de hacer crecer más dedos entre el espacio muerto de la mano. He aquí el secreto, no solo el mío, sino el de la disolución entre la máscara y la descarnación de la soberbia. El día murió. Su último estremecimiento fue contar entre dientes, agarrado a mis manos, el letal recuerdo de cómo esconde su grotesca extravagancia este vestido, de cómo se disfraza el pie con atavío mortal, y la salvaje arquitectura con que mis ojos se afirman habitantes de un punto, todavía sujetos al misterio. Aunque fuera la noche y no hubiera párpados que se inclinaran sobre un llanto infantil, la almohada de la sombra anticipaba los hijos nacidos de la estirpe del silencio. Pero qué silencio. En un débil estremecimiento se quedaron dormidos, en sueño extraño, con los brazos de sombra. Se imaginaron de agua, y la luna lanzó contra sus labios el aire de una noche sin sorpresas. Ni sus pisadas ni sus voces llegan a mis oídos. Donde quiera que se levante un oscuro estado, y un hombre y una mujer rebasen los matices de la melancolía, los niños caerán de rodillas, formando una luz fantasmal, un cuadro terrible. Mientras detrás de todos ellos, una muchacha pálida se abraza al cazador de estrellas, que denuncia la sobriedad de los ancianos cuya elocuencia consiste en blandir el bastón y golpear con furia,
para abrir un hoyo en tierra. ¿Por qué camina tan despacio esta dama cuyos zapatos de lentejuelas brillan hasta el punto de hacernos rechinar los dientes? ¿Por qué se acerca de puntillas? Alza los ojos y por un momento se esfuma, sorprendido por una mano inesperada, el astuto joyero que robara el amarillo del poniente, la seda de una nube encendida, el escarlata rubor de la mañana. ¡Qué sueño! Si vivo hasta otro día. De pronto asomo la cabeza hasta lo más hondo de la cavidad. Preciso hablar de mis manos con reverencia, de mis ojos con asombro. Desplomado sobre la mecanografía y ciego, manejo hasta que duele la cintura el vocabulario. Y confieso que en los labios sigo manteniendo la misma impresentable compañera, la noche, que se acorta o se prolonga según jueguen los cristales vueltos hacia mí. Digo esto porque acaso la soberbia me enseñó sin el menor decoro que soy más generoso que las matemáticas, mejor que las cosas que suceden a diario. Yo intento hacer lo que me sobrepasa, lo que permanece, lo más incuestionable de un gesto verídico, un himno al odio entre dos contrincantes que, conscientes de que son más bellos que lo escrito, rompen su obra y abrazan la sorpresa porque no la comprenden. Me da escalofríos esa cima en que consiste mi cabeza y esa serie de minúsculas envidias que a tientas recorren la piel del diccionario, utilizando la tristeza como la espléndida definición de un dato feroz. ¿Cómo es posible que en mi oficio no hubiera maldad? He conocido, por afición o por amor, las secuelas de estos empujones despiadados, pues no entiendo los pecados amables ni la invasión de la espalda frenada por los amuletos. Arrastro una infame obra a cuestas porque me atrae la esperanza de conquistar lo descreído de ella. Y ahora mi mano es como una alarma que me golpea en la nuca. Solo hay en los ojos un presentimiento. Por última vez, el compañero debería estar más cerca de la herida. Y después, que se sobreentienda el fin de la interpretación. Vuestra carne no me enciende. ¿Nunca habéis sentido en propia mano el peligro de esta sensación de que los años no pasan, haciendo inútil el momento que apuntó detrás de mí y clavó de un golpe sus dedos? Entonces, y aunque ya era tarde, aunque en los papeles apretó más aún su boca, yo fui feliz hasta el último suspiro. Hice recortar sus ojos y su cuerpo según mi propio gesto abría la puerta. Yo sabía que al final de la noche, encogiendo la cabeza, se desplegaba el orgullo para añadirme lo que no tenía, o al menos hacerme tan hiriente que todo y en todo me incluyera. No creáis, pues, que no supe quién era yo y lo poco de mi delicadeza. Es cierto que seguí con ella, que os devoraba complaciente con la noche, y con ambas manos, como culpable, intentaba deshojar su brutalidad y las sucesivas, cómodamente habituado al mal. Pese a que la noche, entre caricias y miradas, me tumbe la cabeza, siempre con especial cuidado de no borrar aquella delicia que los dedos palpan, mis pies siguen ansiando el mimo del licor a los labios, y en ellos su continuo revolotear sobre la curva de la piel. Hace tanto tiempo que la noche me amenaza por sentarme a profanar su negro sacerdocio con una flor al cuello, que le
perdí el respeto y asumo la crueldad de mis conversaciones con el cráneo. Tanto tiempo prohibido el parpadeo por temor al enemigo y los dedos en vanguardia, que ya no me distingo los ojos de las uñas, y cuando miro, araño. Así sufren los folios tremendos desgarrones y amarillean superficies de fiebre sobre las cerraduras. Del tálamo de mi cabeza a la ciudad del vientre. Ese es mi recorrido. Ni siquiera el plural significado de la carne recupera la sombra de aquel perdido loco que tropezaba con los muebles y pedía perdón. Solo un enorme lobo que cohabita conmigo me recuerda que aún no es tiempo de dejaros. Cuando descubrí que yo seguía allí, agazapado tras el que habla, el hombre que, quién sabe, tal vez es solo el ensayo original para el que no existe el secreto del escrúpulo. ¿Qué edad tenía? ¿Y por qué no hubo ley que me entornara los ojos? Implacables años que jamás han existido, como el día y la noche, se llenan de migajas, palidecen sobre los acantilados del odio, del acto más real, cuando se acelera el lenguaje hasta alcanzar una especie de rabia, y suena cómico traducir que lo que precisamos lo hemos conseguido. Muchos me han visto morir, y casi todos piensan que es solo un síndrome de lejanía, un auge de la enfermedad que va conmigo. Solo alguno demostró cierta curiosidad por saber si soy un delincuente con un riesgo heroico a padecer otras mutilaciones. Porque ya he sufrido la drogadicción al miedo. Morir no importa más que cualquier intento de sobrevivir a la más interesada confidencia. En cambio, sí desecho el rito de la marginación que cae despreocupadamente sobre estos culpables por aquellos que no pudieron evitar la asepsia, reduciendo el horror solo a los basureros. Hubiera deseado una sola cabeza para cortármela. Me conformaría con subir a lo alto de un hombre y decir sin compunción: no me gusta el teatro, y así mi problema es meramente nocturno. Pero ¿qué hacer cuando nunca se sabe si andar y detenerse resulta confesar mucho más que un vicio? Este es mi caso. No he sido invitado a ningún acto feliz. Mis amigos predicando el conocimiento y otros saludables juegos de sobremesa, mientras me arraso entre las conversaciones íntimas y la ceremonia artificial de las resacas. Salgo y busco el mar en una ciudad que se ahoga sin espanto. Que alguien me ofrezca un respiradero. Por ejemplo, apoyar la espalda contra la tentación sería quizás hilo de Ariadna suficiente. Hallar algo que se adapte a mis reliquias. Has de asumir que ya no conoces nada, que no quieres conocer nada, ni siquiera la traición que te apetece esgrimir como obligado requisito de tu mala edad. Demasiado tarde para zanjar en 60 segundos el precio exorbitante de no haberte equivocado. Sobre todo cuando sabes que existir es el oficio más viejo de los hincados en la tierra. Podrías fácilmente usar el truco del monstruo que deja ver al monstruo y produce un espejismo. Pero ni siquiera los gigantes pueden escaparse al mobiliario. Siempre nos vuelve a unir cualquier refinamiento salvaje. Y entonces puedo idealizar la invitación a estropear mi figura. Todos sabemos que no es bueno comer demasiada carne.
De ahí, sin embargo, la candorosa vaguedad de ser padre ilegítimo. Yo ya había muerto cuando descubrí mi rabia. Lo que sentí fue un agradecimiento adulto. Como digo, conocer a fondo la forma de un actor tan importante, como es el dibujar un claro candidato inicial hacia el horror, un gran paso adelante, y considerar como carnal detalle el último momento, por el hecho de no estar arrepentido. Pero en tanto se cumpla mi postura en estas palabras con sus obligaciones salvajes, queda muy poco del hombre con los pies en la elegancia, coleccionista astuto de objetos de cristal. Tal vez ese último asesino, cuyo cuerpo fue un disparo nocturno, regule mi posición incómoda con la frialdad sobrepasada de los avatares, cayendo de la tarde hasta cubrir la isla de mis huellas que dejan personajes a lo largo de la nieve y terminan allí, entre el invernadero y el dibujo plano del cuerpo. Huellas inconfundibles como una puesta de sol, embarcadas en su afición favorita, su último viaje, recorrido de huellas sobre la nieve. Quien finalmente sigue mi rastro mientras camino hacia la niebla, y fue por esta circunstancia sospechoso. Lamentablemente no supieron descubrir al asesino, aunque llegaran a cruzarse, inculpando a los instintos que anidan en equilibrio bajo la luna. ¿Para quién tanta sangre en los versos? Ya no espero que el mundo me suceda sin desesperanza, porque yo soy su perro, decidido a cumplir la condena de mirar en torno suyo y sobre lo vivo, relatar esta historia que ha puesto precio a mi cabeza, como todo intento de renuncia, defendiendo posiciones incómodas. Pero gritar no significa garantía de acierto, ni rectificar la dirección es causa irremediable para contradecirme. No me salva incorporarme de un modo olvidable, y acaso ocurre igual con mi verbal conquista. ¿Por qué os sorprende lo escrito? La traición, la soberbia de ser uno mismo, me descubre crecido. Porque cansa vivir la garantía del acierto de quien no juega entero ante tanto enemigo. El desconsuelo es un fruto, ni siquiera un destino. Soy todo y nada. Estoy en todo movimiento de mi conciencia. Soy para mí. Soy nada. Donde estoy, nada existe sino el hombre, porque no encuentro otro principio que la voluntad de ser total. El mejor lugar es esta ancha avenida dentro del submundo. Mis sumergidos músculos de intenso olor promiscuo y el horario caótico que fecha la escalada de mis días. Basta echar un vistazo a las mitologías, al minúsculo escaparate asaltado por enanos, para intuir su inmediata traducción en figurines de papel. Así, por ejemplo, te das cuenta que la mayor parte de estos icebergs son hijos exclusivos de sus páginas, objetos de un tiempo y su bisutería. Sigo hasta el fondo de la noche y acepto con serenidad aquella puerta que guarda al otro en mi vida, aquel territorio donde dejo de ser yo, donde no me conozco. El propio yo, que amenaza con romperse en otro ser, me arrastra y me arroja de bruces a la noche y me lleva a la complicidad de mostrarme silencioso por entre la piel, como si me emocionara una calurosa sensación de espejos colgados sobre la cabeza
y una orquesta de ancianos danzando impúdicamente entre los muslos. Toco mi voz con la tristeza y entre los borrachos confesos intento mirar al corazón que me releve de mi número trágico. Alzando los ojos sedientos, pellizco, toco, grito, cuando alguna caricia del dolor se encuentra frente a mi dramática dentadura. Escondo el maquillaje, sin detener en las palabras el último escudo que los labios buscan enterrar en la desvencijada ventana de un tiempo serio y pulcro, como si nada hubiera sucedido. Alrededor de los recuerdos acuden aquellas fotografías de los años colgando de las cejas y el papel donde escribía la extraña imagen de un perfil atracado en las sombras, como fantasmas solemnes lanzados al paisaje. La vida transcurre oculta entre hombres emborrachándose por callejones sucios, locos gastados, manchados de basura, y algún viejo solitario, escalador del camino donde espera la navaja para degollarle. La vida desfila entre seres anónimos, vendedores de luz y ciegos, humanizados por el óxido y el ruido. Prostitutas arrojadas a los depredadores y niños enamorados de la cintura del paisaje. Aquellas fotografías de mi propio espíritu de humo y horizonte, sórdidas, apasionadas, donde no soy más que un rehén de algo que ni siquiera conozco. Todo surge sin orden, a un ritmo que me arrastra hacia el vacío, y no siento el temor de mi ignorancia. Todo sucede en el vértigo, en el abismo. Eres un poeta que habla un idioma bello. En tal caso, no me conocen. Ha sido todo una falsa alarma madre que dura multicientos años, tal vez a mi culpa, por dejarme la placenta olvidada en cualquier sitio y ponerme a sonreír como un imbécil para que otros, todos, respiren aliviados. ¿Y si soy una broma? Si soy el resultado cruel del artificio para arrancar el beso de una virgen, aquella noche en que fuisteis beodos a la cama, y yo nací después por el hueco de la carcajada final en el engaño. Decídmelo ya, ahora y siempre, para que pueda insultarme sin medir las palabras. Antes de que se consolide esta parasitaria percha de mis huesos, esta circulación que sedimenta miedos, esta bóveda bufona que se ríe de mí, escondiéndome el cerebro. Eres la pluma habilidosa de un dulce idioma. En tal caso, sigo sin exterior. Continúo en el después inmediato al dama supinoprono que acelera mi muerte. Respiro sangre, como sangre, bebo sangre. Obedezco al tiempo que espera la sorpresa. Veo sangre, escucho sangre, hablo sangre, visto y calzo sangre. Soy, solo soy. Antes de nada soy, negándome, garantizándome, restituyendo la conciencia de que soy. Estoy aquí, bajo la cúpula del útero elegido. Eres la voz cristalina sin misterio. Esta es la última contracción que admito. La última primera vez que araño el saco plástico del mí. Consecuencia, tu vientre es mi pena, madre. O yo soy tu vientre, o yo soy mi pena. ¿Qué más da? Dicho así, yo soy nada tu vientre pena, yo soy seré José Luis, nada Luis, José pena, madre Luis, José vientre. Sería infinito decirme quién soy, quién eres, soy, quién eres, eres.
Mato y vivo a ráfagas la habilidad para esconder la disposición de la luz, a fin de conocer más de lo que no sé. Me atrevo a confesar que todo lo que él es de inteligencia no soy yo. Y aunque sus hábitos de animal superior me consideren un ogro, cerrado sobre sí mismo, incapaz de cooperar, al menos yo soy yo, el incapaz, el único culpable de tan inverosímil proximidad con mi propia condición. Y no regaló el tiempo que supe asumir. Qué símbolo tan seductor representaba al dios apretando la cabeza del escriba y estrangulándole la lengua que enseñó generación tras generación. Sé un profeta sanguinario. Programa tu Dios con la poesía y con pasión juzga la magia de amar lo temido. Inyecta el placer de los poemas a un goloso de opio e introducido en el peligroso sendero, abandónate al grito, sueña con la altura, elévate un siglo y luego déjate caer desde el pico del mundo. Si logras que te fascine el vértigo que deshoja las dimensiones comprensibles, hallarás en los enigmas de la mano la locura de despertar a la vida. Estéril la humana realidad de un vientre ensayando en la oscuridad saltos espectaculares, mientras en ese mismo instante un anónimo cultiva en ciertos embriones apacibles células bajo la propia madre o huérfanos selectos a fin de conseguir la clonación. Así, la gran resonancia, Huxley se atrevió a su más espeluznante incubación, alcanza los 60 segundos idénticos. ¿Quién muere tras la ventana ante el desafío de sus últimos secretos? Sabemos que los ojos descubren en las tinieblas tesoros clandestinos, pasajes del testamento que la dignidad del enemigo llevó hasta la conciencia. A su llamada se expande la estrechez de la conducta. Allí expondría otra incursión el poema, dialogando a hurtadillas, madurando para soñar con laberintos. Y quien le haya conocido, es decir, quien ha jugado a perder, puede asistir al silencio para leer en las vísceras de su luz propia, de su color instintivo, la más indómita verdad contra los dioses, carbonizando en sus retazos de papel este viaje interior fuera del tiempo y por ello hacia sí mismo. Oh solitario, acepta la amenaza que pende sobre gentes imprecisas, si de repente encuentras a alguien a quien sonreír. ¡Qué grande el vacío que separa de nosotros esa muñeca de porcelana, cabeza pálida, cuerpo breve, capaz de algo que nos mueve a odiar furiosamente estos ojos de enfermo, al saludarnos con la voracidad verbal del nervio! Así es, festón interno. Así comienza la apacible presencia y el principio de rotación causante de este escándalo. Atacad lo que subyace. Yo estoy contra toda consecuencia. Lo que hagamos, hagámoslo terrible. Aún así, la magnitud de su apasionamiento, la intensidad de su gesto, sus manos ingenuas, serán el sello de la muerte. Ese es el fondo de esta lucha, la rotación del poder entre lo deshonesto y lo eficaz, como síndrome tartufo de sí mismo. Una vez superado el capítulo de nuestra intimidad, no es fácil generar otra dimensión como la que ofrece la miseria incubada en la verdad. Quiero decir que existe un delicadísimo equilibrio entre los espectadores y aquel que se suicida. Una sola cosa tienen en común la virtud y la herida: el mecanismo de los síntomas. Aunque se haya pretendido que la melancolía se cura con la náusea,
como un ejercicio de conciencia que te lleva a la muerte y te devuelve. No debería olvidarse que ser loco es un derecho del suicida cuando supera su vicio duramente. Delirio, enmarcada ciudadanía estéril. Vendedores siniestros trafican su mercancía y el orden de su ciencia entre niños y payasos que bucean giratorios bajo las babas de los grandes sauladores, a la espera del solitario flautista y su trituradora. Mientras el ojo del cíclope exhibe tentadoras cifras de doncellas y jóvenes decapitados por el encaje del rayo. Aquí, oh universo cuadrafónico, se oyó la garantía de la muerte en la salpicadura de un tal señor del trueno. Y ahogados de satén, atentos a la megafonía, ganaron la calle agradeciendo la caricia de la música, la antigua herencia del verbo, ajenos a la hecatombe del ratón y su fantástico mundo. Olvidaros del destructor. No imaginéis un hervidero de aletas avanzando entre la piel. Nada. Se trata de algo diminuto, antepasado, que se alimenta de pequeñas presas y talla rudimentos de un norte equilibrio. Desde este hombrecillo llega el curso febril de la revancha. Enloquecido por la gasolina y su cabeza de escriba, que no saben de nuestro patrimonio. Como si hubiera sospechado que el cráneo es una sucia vitrina con demasiados muertos. Los viejos tiranos desconocen la fórmula del exterminio, pues suponen el testamento antes que la mirada. Nada consiguen con sus pasados artificios. Desencajar un botón no será nunca fabricar un desnudo. Eliminar una uña no evitará que las metáforas subsistan. Vaciar la sangre es llenar un tintero para las plumas hambrientas. ¡Qué revancha! ¡Qué revancha cumplimenta un hombre acorralado contra el muro! ¡Qué trayectoria un suplicio utilizado en los zapatos! ¡Qué garantía la muerte! Los viejos tiranos desconocen el teorema de la autodestrucción. No les facilitéis la fórmula. No les digáis nunca que obliguen a pensar sobre uno mismo. Grita. Grita mostrando la desgarrada batalla por las sábanas del ácido, el sudor, el sueño, el sábado, la toalla, la camiseta irreparable. El terror se llevará a cambio los trapos de tu nombre por la nueva jerga de lo útil, de las cualidades perdidas. Cuidado con los seres humanos. Pierden su tersura aprendiendo la multiplicación de la ganga, de lo fácil, de la caída en la práctica, lavados y planchados definitivamente. Oh, el hombre que fuera la palabra, el amanecer, la hora de los niños. Pero la ferralla aquí se ha vuelto comestible para criar hermosos animales emblemáticos de sólido lenguaje, que amenazan con la noción del asco. No implores piedad cuando se dé tu nombre como un próximo tributo a las raíces. Di simplemente: la noche ha sido hermosa. Y baja los escalones sin volver la cabeza.